Ozü Ao Yimti Yimtsüng ya Dimapur District nung lir, aser Dimapur town nungi 2.5 kilometer atur Nagaland Airport anasa iba yimtsüng ya lir. Temeyoktep aika yamaji lir. Taser iba yimtsüng nung ya nübu onsara kilen onsara akümba agi tzü agia kanga anünga liasü. Saka nüngdakba mapang nung, akina aliba mapang nung, Central Scheme, Jal Jeevan Mission, ta Central-i iba scheme ji yanglu. Taser ibaji state, Nagaland state-i ibaji agizüka, iba jagi yimtsüng shia nung iba development ya agütsü. Pipe nung tzü arudaktsüba ya Ao Yimti yimten danga kanga dang pelar, agidangbo tzü agi kanga okrong timtema liasü saka tang pipe nung iba mai arua jangartema onok agidaktsüba atema kanga dang pelar ni ta ajak danga metetdaktsürji. Dimapur area nung iba Jal Jeevan Mission inyakba ya second batch nung inokja onoka mapaji jangrema yangkogo. Aser ibaji koda ser ngutet ta süra, talisa, idaki asenok Nagaland nung state nung PHE department yangji minister Jacob Zhimomi pa ajanga iba ya lema agütsü, lema agütsüdang onok council-i iba mapa ya council-i dang inyaktsü, initiate asütsü ta asüngdangba ama Minister Jacob Zhimomi mulung lemteta ozü council nem iba boring pezü tashi asütsüba onok na agütsü. Iba ya inyaktsü atemaji yimtsüng nung Nagaland government directive hisap nung Watson committee shima lir. Aser iba Watson committee nung parnok committee member den chairman ka lir. Parnok nem council-i bendanga agütsü. Taser council guidance nung parnoki iba mission mapa ya kanga dang temulung agüja meranga inyak. Yimdak borewell pezü JJM project under nung amendaka lir. Aser ibaji manage asütsü atema council-i Watson committee shima yutsü. Iba maparen tenzüktsü asoshi store room, JJM store room tamasa ka yanglu. Aser ibaji supervise asütsü asoshi nisung ka, paji supervisor cum storekeeper ta aser shimteta ayu. Iba denji külemi, ano nisung ana lineman ta aser panaji shima ayu. JJM store room nungji oset koba department-i agütsüogo, tuluba nungi tilaba taji ajakji JJM store room nungji onoki preserve sa ayur. Aser iba nungjigi agizüka inyaka function sa arogo. Tanü tashi nung pipe mesürabang tilatiba agi screw ka ta mesamai, item ajakji koba nendak nung inoktsü tim, ibaji inoka maparenji inyaka arogo. JJM project under nung ano water testing committee ta ser ka shimtsü adoker. Iba water testing committee ji tetsüri comprise asüba pungu. Ta asünung parnok ya mapang shia department-i training agütsür, aser equipment balala parnok nem agütsür. Iba jagi yimdakji, iba water testing ji inyaka department nem report occasionally ibaji yoker. Tang lineman ana, lineman anaji maparenji anepdang nungi aonung tashi inyakba. Ta asünung pana jagi borewell pezü alibaji saba asütsü, merük mechutsü, aser iba denji külemi, iba nungji specially filtration process ji lir. Ta nung filter ya mapangshia jam sa adoker, aser aji natural dang. Ta asünung ibaji balu aser balala iba nungji nendakba osetji lir. Ibaji melentsüsa adoker. Ta asüdangji mapangshia occasionally ibaji saba aser. Ano pipe kar jaka nung jam sa lir bang ibaji lapoka. Mesüra bang kar jaka nung pipe raksa lir bang ibaji yanglua, mesentepa. Ki kar nung tzü maruri lir bang ibaji wor bang dang li. Ta item ajakji iba nisung ana jagi cover sa arur. Lineman ana, aser supervisor cum storekeeper sang nemji, parnok nemji, odang minimal amount, lump sum, aji onoki agizüka agütsür. Aji kong nung yarur, ta süra bang, public shinoksa consumer lir iba tzü ya, parnok nungi ano Iba maintenance charges ji sen odang minimal amount ka aji monthly collect asür. Jal Jeevan Mission ya private consumer dang masü. Saka ashiba amaji public health center amai, schools amai, aser Anganwadi amai, balala jaga nung ya distribution ya agüja lir. Itemla nungjibo aji fees collect masür. Kechiba süra bang aji public atema. Asenok yimtak tzü timtem tulutiba liasü, saka iba problem ji solve sa arudar. Ozü yimtsüng nung iba mission ajanga ki tonga oagi tzü pipe connection agütsüogo. Aser tangbo hopta nung anaben tzü agüja iba jagi peria dang agidar. Ozü oyimti sangari, Nagaland government aser central-i nüburtem atema tesüngmangtsü junga temulung agüja mapa takok oa inyakba tepela kanga dang pelar ta asüba nüburtem dang iba osangji lemsateper. Ami khan tu Jal Jeevan Mission laga implementing support agency ase for Dimapur district. We are from Act of Kindness Society. Government para yate bosti bosti grassroots level te information, education and communication karne ami khan ke entrust kura nishina. Ami khan bosti bosti berai kena information tu pass kuri kena awareness tu loi kena aha nishina. Yate Aoyimti bosti tai khan ekdam bhal para ami khan koa nishina hisab te tai khan ekdam bhal para jai ase. Ami khan bishi khushi ase, department para bi ami khan ke entrust kura nishina tai khan ekdam bhal para ja para tai khan ke bi thanks dia ase. Neighboring bosti khan Dimapur district te apni khan bi tai khan laga kam tu kinika ase sai kena ami khan sob mili kena age jaise koile bishi bhal hobo koina koi ase.